Paj tau mus saib Paj niam thiab zoo siab tshaj plaws li. Thaum lub sij hawm Paj los txog tsev yav ntawd, Paj niam yau thiab Paj txiv nkawd thiaj tau cem thiab tau ntaus. Paj txiv tab tom tsa tes yuav ntaus Paj, ua cas ho pom Paj niam ntawm ib sab thiaj ua rau Paj txiv ntshai tshaj plaws li thiaj tsis kam ntaus. Yav ntawd Paj niam yau tab tom tsa tes yuav ntaus ua cas ho pom Paj niam sawv ntawm ib sab. Paj thiaj li los tshawb pom lub hnab ntim ib qho kub nyob rau sab hauv. Qhov no yog qhov thaum tub huab tais muab rau Paj, yav ntawd Paj thiaj tau nqa ib qho mus rau tsev neeg thaum ub lawv pab tu Paj. Paj kuj nqa ib qho mus rau Paj txiv thiab, txawm Paj txiv tsis hlub Paj los Paj txiv twb yog tus yug Paj lawm, yav ntawd Paj thiaj tau muab qhov kub no rau Paj txiv. Paj thiaj tau mus ntsib Paj niam mus pw rau hauv Paj niam ua xub ntiag, ua rau Paj mas zoo siab tshaj plaws li. Lub sij hawm dhau mus Paj kuj loj tiav nkauj lawm, Paj tus niam hluas yog niam yau tus ntxhais nws kuj loj lawm thiab, nkawd ob leeg loj sib khwm ib yam nkaus li. Niam yau tus ntxhais nws kuj tau txeeb li hais tias Paj tus koob khawm coj los tshais rau sawv daws cov plaub hau. Tub huab tais nws kuj rov qab los thiab nyob rau hauv nws lub siab nws kuj tseem nco qab ntsoov Paj thiab nws kuj tseem paub hais tias Paj lawv lub tsev nyob rau qhov twg, nws thiaj tau mus tom Paj lawv lub tsev. Paj tau mus saib Paj niam thiab mus nrog Paj niam nyob. Niam yau tus ntxhais uas nyob rau tom tsev nws tau tshais li hais tias tus koob khawm tshais plaub hau, yog ntawd tub huab tais thiaj li xav yuam kev hais tias tus ntawm no ces nws yog Paj. Kuj ua rau niam yau tus ntxhais mas zoo siab tshaj plaws li. Niam yau tus ntxhais nws kuj tau hais tias nws yog Paj, yog li ntawd tub huab tais nws kuj tsis paub vim hais tias nkawd ob leeg loj sib xws ib yam nkaus li. Tub huab tais thiaj tau cev tes los tuav niam yau tus ntxhais sab tes. Paj mus saib Paj niam uas yog ib tsob ntoo no. Thaum lub sij hawm Paj los txog tsev ces niam yau thiab niam yau tus ntxhais nkawd ces tsuas cem thiab ntaus Paj tas li xwb. Paj tab tom nqa ib co ncuav, yog ntawd tub huab tais thiaj tau pom thiaj tau muab nws txeeb lawm. Tub huab tais tias kom nrog tub huab tais tham me ntsis lus. Yog ntawd Paj thiaj tias Paj tsis khoom, yog ntawd tub huab tais thiaj xav tias ua cas ho tsis zoo li tus hnub i uas tub huab tais mus ntsib lawm. Kuj tau muaj ib tug txiv neej kuj tau los pom, yog ntawd nws thiaj tau mus qhia rau Paj niam yau. Paj niam yau thiaj tau tuaj pom, Paj niam yau thiaj tau hais rau tub huab tais tias kom tub huab tais kav tsij zaum. Paj niam yau kuj tau hais rau tub huab tais tias kom nws zaum qhov no tos es yuav coj Paj mus hloov ib ce khaub ncaws tso. Yog ntawd thaum lub sij hawm Paj hloov khaub ncaws, niam yau tus ntxhais thiaj tau muab Paj thawb los rau lub txaj tsis pub Paj tawm mus. Niam yau tus ntxhais thiaj tau cem thiab thiaj tau ntaus Paj tsis pub Paj tawm mus. Yog li ntawd niam yau tus ntxhais thiaj ua ib tug zoo yam li Paj tawm mus ntsib tub huab tais lawm. Tub huab tais kuj xav hais tias tej zaum yog Paj. Tub huab tais nws kuj tau hais rau Paj hais tias nws xav tuaj coj Paj mus nrog nws nyob. Yog ntawd niam yau tus ntxhais thiaj tau chim thiab npau taws tshaj plaws li. Niam yau kuj tau hais tias koj chim thiab npau taws dab tsi, muab kiag Paj coj mus ntsoj xwb ces koj tau mus yuav kiag tub huab tais lawm. Paj niam yau tau hais kom ob tug txawj txawj tsav dab no mus muab Paj niam uas yog tsob ntoo no muab nws khi cia kom nws tsis txhob los pab tau Paj. Paj niam kuj tau tso ob tug neeg no muab nws pav cia lawm. Yog ntawd nws thiaj tau thov kom peb tug txiv neej no mus pab muab nws daws. Lawv thiaj tau pab thiab muab Paj niam daws. Paj niam yau thiab niam yau tus ntxhais nkawd nyob rau hmo no mas nkawd ua zoo tshaj plaws li rau Paj, thiab nkawd kuj tau muab zaub muab mov qab tshaj plaws li rau Paj noj. Niam yau tus ntxhais nws kuj ua zoo tshaj plaws rau Paj li. Yog li ntawd thiaj tau hais rau Paj tias kom Paj nkawd ob leeg mus saib Paj niam uas yog tsob ntoo. Thaum lub sij hawm nkawd mus txog, Paj niam kuj tau ua rau nkawd ob leeg tsis nco qab thiab tsis hnov qab lawm. Niam yau tus ntxhais kuj tau taug kev mus, yog ntawd thiaj tau mus ntsib peb tug txiv neej no, lawv kuj xav tias tej zaum yog Paj, yog ntawd lawv thiaj tau muab niam yau tus ntxhais pav cia lawm. Hnub no kuj yog ib hnub uas tub huab tais yuav tuaj coj Paj. Thaum lub sij hawm Paj los txog tsev, niam yau xav hais tias ntshe Paj yog niam yau tus ntxhais. Lawv thiaj tau hais rau Paj hais tias hnub no yog hnub yuav tuaj coj Paj mus nrog tub huab tais nyob. Yog li ntawd Paj thiaj li paub hais tias tus me nyuam tub thaum ub nws ua zoo rau Paj ces yog tub huab tais. Niam yau tus ntxhais tau chim thiab npau taws tshaj plaws li, qhov uas lawv ntes tib neeg muab nws ntes yuam kev lawm. Lawv kuj tau coj Paj los txog hauv vaj loog huab tais lawm, tab sis mas tub huab tais niam nws yeej tsis nyiam ua Paj li. Lub sij hawm thaum tub huab tais tsis nyob lawm, yog li ntawd tub huab tais niam kuj tau ua phem thiab coj tsis zoo li. Tab sis thaum lub sij hawm uas tub huab tais niam nws pom kiag hais tias tub huab tais los lawm, lawv kuj tau ua zoo tshaj plaws li kom tub huab tais thiaj tsis paub. Niam yau kuj tau hais rau niam yau tus ntxhais tias kom nws tsis txhob chim thiab tsis txhob npau taws. Paj niam yau kuj tau tuaj thov tus pog no kom nws pab coj Paj niam mus ntsib Paj nyob rau tom vaj loog huab tais. Tub huab tais tau hais rau Paj hais tias koj niam lawv tau tuaj txog hauv vaj loog huab tais lawm, kuj ua rau Paj zoo siab tshaj plaws li. Paj txiv thiab niam yau nkawd kuj tau hais rau Paj hais tias kom Paj mus saib tsev ob peb hnub es mus coj Paj niam uas yog tsob ntoo tuaj nyob rau hauv vaj loog huab tais. Tub huab tais kuj tau mus nug tub huab tais niam thiab huab tais txiv nkawd, nkawd kuj kam thiab. Paj txiv thiab niam yau lawv thiaj tau coj Paj tuaj saib Paj niam uas yog tsob ntoo ntawm no. Thaum Paj txiv txog tsev kuj ua rau Paj txiv rov qab nco Paj niam thiab rov qab xav txog Paj niam dua. Nyob rau hnub no lawv kuj tau tuaj coj Paj niam uas yog tsob ntoo no mus nrog Paj nyob rau tom vaj loog huab tais. Txhua leej txhua tus yeej zoo siab tshaj plaws li. Thaum lub sij hawm Paj los txog ntawm ib ntug kev, yog li ntawd thiaj tau muaj ib tug yawg dab no, nws thiaj tau tso ib co cua daj cua dub tuaj, ua rau Paj thiaj tau vau los rau tom no. Tus yawg dab no thiaj tau muab Paj pom qhov ncauj. Niam yau tus ntxhais kuj tau hnav cov khaub ncaws zoo ib yam li Paj tawm los. Niam yau tus ntxhais uas nws dag hais tias nws yog Paj tau mus nrog tub huab tais nyob, yog li ntawd nws thiaj tau rov qab tuaj saib Paj. Paj kuj tau tu siab thiab quaj tshaj plaws li. Yog li ntawd Paj tus niam hluas tuaj, Paj kuj tau mus zuaj Paj tus niam hluas sab ko taw. Paj txiv yeej paub lawm hais tias tus no nws yeej tsis yog Paj, tus no yuav tsum yog niam yau tus ntxhais xwb. Lub sij hawm thaum Paj txiv hu Paj, yog li ntawd Paj thiaj tau tig los, Paj txiv thiaj paub hais tias tus no thiaj yog Paj tiag tiag. Paj txiv thiaj tau mus qhia rau Paj txiv cov phooj ywg hais tias tus mus nrog tub huab tais nyob ntawd nws tsis yog Paj. Kuj ua rau cov tib neeg no lawv kuj paub lawm. Thaum niam yau tus ntxhais los txog hauv vaj loog huab tais nws kuj tau tsim thiab nyaum tshaj plaws li. Nws yeej tsis zoo siab leej twg li, kuj ua rau lawv paub hais tias ua cas nws ho tsis zoo li tus qub lawm. Lub sij hawm thaum tub huab tais nyob rau ib sab nws kuj ib tug zoo ib yam li Paj. Kuj tau muaj ib tug ntxhais huab tais tau tuaj txog hauv vaj loog huab tais no. Tus ntxhais huab tais no ces tseem yog tub huab tais niam tus nyab. Lub sij hawm thaum niam yau tus ntxhais nws nrog Paj niam nyob ua ke, nws kuj tau ib tug zoo ib yam li Paj hais lus zoo tshaj plaws rau Paj niam li. Niam yau tus ntxhais kuj tau muab txhua tsav txhua yam no coj los qhia rau Paj niam yau. Tus poj saub no nws kuj tau hais rau Paj niam yau hais tias kom nws muab cov tshuaj no coj mus rau rau tus ntxhais huab tais nws cov zaub mov. Paj txiv thiaj tau muab Paj nrog lawv caij lub nkoj mus rau tom vaj loog huab tais. Thaum lub sij hawm lawv los txog ntawm ib tog kev, yog li ntawd thiaj tau muaj cov tub mab tub qhe lawv zov kev. Yog li ntawd Paj thiaj khiav dim ib leeg los lawm. Paj niam thiaj tau coj txoj hau kev rau Paj. Paj kuj tau mus txog cov neeg lawv tuaj tos Paj lawm. Tag kis sawv ntxov no niam yau tus ntxhais sawv los txog, yog vim li cas twb tsis pom txog ib tug tub txib lawm. Tus pog no thiaj tau hais tias lawv twb coj Paj mus lawm.